ke bono manani bagai tai promise khlaimani rokno narakna bagai kaisa belai no bukha karak nani nango boni ni bebak promise rokno narakna bagai no chubanai phiaba nang sawi daman ke bono poknani bagai aboni slaifano bukha karak pathor hai nani nango tamo ke muitu narakdi ke boni ni life ni thangai paimani eba ke boni ni bukhano subai kalangmani ke bono no tatal sawi excuse naimani aboni ni success ni lama bo telangai mano tamni hinba a borok no ungkha jeni ni laibo buskang himnani lama no ka suwi toniwo engai mano nang bini bagai se nini samung rogo bukhari wi manya aboni bagai no nang mungsa bo khlaiman liya engai mano bo buini kokbai eba te khoroksani bagai nang hai kaham borok no siniwi man liya eba nini kubai hamjak mano bujina rangliya phiaba nang wan subdi nang nini buskang ni lama no himui no tongdi bo tumung no nini no hunke nini no tongai tongnai phia bo tumung no nini ya engai tongke nang hazar chai tok phano bo thangai no painai bini bagai se nang nini life no bathagri wi tonu success khlai manya phiaba nang nini ama babo bai kabang jora tongai mano nang nini naharmong career te lekha porani phasingo kabang kok bukhari wi mano tamni hinba nang sikango hamjak mau kelegai simino mokol no gya engai tongo nang omo haisao ang kapno musungo hinai sakno sekema sugir nani koksao je borokno ang jotoni slai poito khlayo bono ani poito no sabai ro ani hamjak mano bujiya wei ani bukhano sabai kalango hinai sao phiaba ang hunke ma huno ang tamni bagai amo hai ungma klai kha tangai ang bini kokno mangwan sok tangai ang sakni kokno ke wansuk nailiya ang sawisi man tongo ani hazar kok phano nono poito charui man liya ang sawisi man tongo ani hazar kapmani nono kiflei se tubui man liya aboni bagai ang sao nang ano asa kabrika te kostorika tabuk ano kaisa help khlaidi ano tebo kostoridi ano yakar sugai saisum khlai kalangdi phiaba muitu nardi ang tabuk thik no kosto tongo haipono ang khoroksa singho hai ang tabuk saisum engai tongphano te saisum na tongnani ang musungo te saisum tongnani no ang srengnai auni ni bul engkha omono sakni tongthok langma abo sakno poito chayawoi bini thani woru tukmani abo haikeno nini tongmungrok hamya engai thangka phiaba bobono no muito ungphinai nang agi tamo tongmani agio bini bagai nang kathang tongo phiaba tabuk nang nini sakni bagai se kathang tongo nang muito tongkho jepro nang bobai koksao afro nini mobile charge 3% se tongo asa khenkeno nang belaikeno wana mau kalai thango tini bo nang wana di haipono abo mobile battery ni bagai liya tamo khe nini langmani battery ni bagai se nang wana thai klayo nini langma tini nono sao dakti khlai di ang charge pai tongka nei nang tabuk bo wana di nini langma nono waire wai sawi tongo sak no charge rinani bagai jepro kaisa relationship bai thango afro bo langma choliwi no tongo jepro nini breakup engo afro nini langma tolao klai thango tamo khe nang bogai thango kaisa jorani uloni ni langma no sakao tisanani aboni no khlai thai barja langma ba kahamte hamya jora phainai no aboni mung no ungkha langma phiaba nang ani ko kaisa khanadi bogai thangdi bono busuk je kobor ungkha nang bono no asuk ignore khlai tongphano nang le bono waire wai call khlai tongo busuk je kobor nang bini kaisa sms ni bagai naisingai tongo nang bini bagai langmani lama batha kele ungya abono no mokol no gya sime khlayo te kosto bono no sime norio kosto bono ri wisi manya phiaba nang je pro langma slaijaknai sakno biji toni nai te success ni bagai nini samungo bukhari nai abo haiwana ma singja slaijakmo kuboino bini bukhano taisa kosto ri nai ang puila wono saka promise rokno narakna bagai bukha karak nango abo haino slaijagai phurokna bagai bo aboni slaifano karak pathor hai bukha ungnani nango The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takhok Andrew de Perma bayap song tumung no norok tini ni okok thairok no nangjagui tongkha ke share khlai redi tai comment khlai sadi bahai ungjakha tei kebo ani channel lo katal phai tong ke subscribe khlaina di omo haino norok ani channel ni bisingtei manui tongnai norok jotono kaham kwrung tongbai di hambai।